Ijeh a i khantou lou ham. Mi he, mi he, mi sei, sei, sei te, mi bol, bol, bol te, bol mo to mo sei mo lou hi. Alhasam hi bang. I nam sung uva chu theater akinei pon, imacha marketing kinei lou ahi, asei. Tua keihon katoh u hi, maban kakalson kit thei diu pa hi, kalam vet pau hi na. Ahin tuni aki release a, nangho hung kikhop, nei kipapi kasot nau. Hiche, keiho a dinga hiche dialogue hi ding. Hoiya ikap diu na. Hoiya kisol, hiche hi. Pa chu ni haosa. Film hung kibol dan, sum le pai hung dan, bol dan ni wa. Kahin sei tin, mihem hina a kideisah val jeh a kilom lou tah. Pu le la, isei dom nau, isei kha, ngai dam tin. Film bol ho kagenthei kahahsatna pau chu kihet. Sei lou a koi, sei ahilou le, program dang a mi nai ko mai sei. Seina, ahilou le jahna, chom chom nanei ding ahi. Ahi film ngailu khat kahi a chu, film hahsatna pa, ahung kibol a, alut pa, chu nangho koma, kahin tin, kasei khel lam ahile, kingaidam in tin, keiho a dinga, apha le ahoi kisei a, Pathen le, amana khantouna le malsomna in mi hin tau lo, kati pai, keima phat sat jang. Pu Kelvin Khongsai, Director, kipa ume. Athusei a kona film angailut dan akihe in, thil hahsa ti hijongle, ama gunchonna jeh a hichan hi chom ahin, ama jong alampi hi Pathen in mapui jing hen ti hi kasei hi, abana dingin, releasing of the film ti ahin, tun i chief guest jaum tah Pi Janet in film release na hin neisah dingin kakou hi. Chutoh kilhonin, film lhandohna hin neisah dingin Upa Paokai stage a hung le ahi. Aw, man ni masang uvin kipa thu chomcha sei masa ute. Nao Kelvin Khongsai hi kipa kilim kasah. Ama hi a-o jong neocha, ahin mi lungnem ahi, nemtah a toi toi ding khat. Jeng tunia lim thei a, handoh thei a, ahin bol chunga kipa thu kasei in, chule ama bou hilou in, ahin loi a ahin kithopi, aloi bou te chung jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Eiho nam le eiho mi hi, mo mi hi bou hi. Kati pen tah chu, kum 10 kilungset ti jong hi thanom tah, i vet jing lai tah uva jong kum 20 jong hung kisem doh kit hiche film hi, ipi hung hi dam ti chu vet kal jong ngai le lam. Hijeh hin ka vet ngai hile, i khantou nau le machal nau ka kipapi lheh jeng in. Tukum a kum 20 film vet diu ahin. Kho ve lang la pan hung che ve hen lang le, kum 30 jong hung kit mai thei ahin. Hihin, hitabanga hung kisalel nao helsa hi tohkhompi hon, abonchauva kipa thu vela kaga sei hin tunia, ibol itoh jouseu, Pathen thu kakitoh a, itoh bang uva, ijui bang uva, tuni nikho a jong, anikho, alha, akum lutna, himtah le choltah a, sum le pai lutna, tha le jung sena, ahin tohdoh nau hi Pathen henga kipa thu seilou thei ahipon, hitin tunin jong, Chief Guest ahin lhaidohna ban jong a jong pa hi hon, eibol dohsah thei pau Pathen chunga kipa thuseina le maban phatthei ichan diuva thumna inei diu ahi. Hijeh hin kei lhasam pentah hijongle, seisao talou jong hiche.